for say I bin no dey fear say I don commit murder. As I won't lie. Jesus. Leave my house. Get out of my house. No. My God. You came to insult me. You came to insult me. Oh my God. Finally. Madam, well done o. I be coming here. Say you don hear. Welcome. The police called you now. I went to the station. They said you said I hit you and you lost your 4 months pregnancy. So I have came to check. How are you? How is you? Hope you are recovering fast. I lost what? 4 months pregnancy. In the name of Jesus. None of So you know Jesus? What do you mean by I know Jesus? You lost. Abeg, what are you? What you dey find? Like wait, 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 wait. You are reacting like you did not lose pregnancy. Eh? Hello, ma. Hello, auntie. You did not lose pregnancy. Yeah, you might want to tell me. What is your problem? Wetin she dey speak? You did not go write petition say you lost pregnancy. You know wetin be petition? She write am as this thing. Abeg, no go let me. I'm not a police officer. It's not called petition. She no carry me go court. Hear wetin she dey, the rubbish wey dey come out for her mouth. Hello, madam. You say you no lost pregnancy. So why did you go there to write it that you lost pregnancy? Please, what are you looking for? What do you want? I'm not looking for anything. I just want to, why? What brought you to my house? Madam, answer me. What brought you to my house? I've been coming here. They say you're not there around. Are you back from the hospital? Are you back from the hospital? How is your body? Eh? Hope you are recovering very fast. Madam, I dey talk to you. I came on the way for this. No dey use me wash cloth. Auntie, no dey use me wash cloth. Please, where is your husband? Good evening, sir. Maybe that one will be better person. Good evening o. Madam, answer me. Me no come dey like say I dey mumu myself. You're making noise. You're making noise. You dey shout o. How? Why you dey shout? Why? I heard you lost your pregnancy na. I came to sympathize with you. Abi no be so dem dey call am? Really? Yes, that's what I heard. That's what you wrote there in the police station. How did I make you lose your pregnancy? Were you pregnant? This your belle, belle dey. Eh? Which pikin wan gree stay with you? Woman. You know why? You know why I love God? God na merciful father. He no dey choose who he dey give pikin. If he give, God fit give anybody pikin. Na why he reach this husband. Now, na him dey deny say he no carry belle. Una dey hear? She said she was never pregnant. So that means those things wey she go write for there, she no even know say she write. Were you there when you were writing it? Writing them? So now you have come to my house. Okay, you came today. What did you come to do? What brought you to this place? I heard you was pregnancy. I came to sympathize with you. That's why you. By now, you suppose lie down for bed. On me, telling me a child cannot stay in my womb, abi? No be me talk am. Na you say you pikin na. Please leave me. Just be going. I'm not, madam. I did not come here to come and be going. No. Na greet I come greet you. You came to greet me how? What's the You lost your child. That's what I heard. Can you just leave? Leave to where? You're already getting me pissed o. So you know, nothing do you. You can't run comot for house dey lie. So why did you do that? Don't let your hand touch me. I'll still dey fear you. Why did you do it? So that as I reach there na your friend talk me for say I bin no dey fear say I don commit murder. As I won't lie. Jesus. Leave my house. Get out of my house. No. My God. You came to insult me. You came to insult me. Oh my God. Oh no, wetin dey happen now? It's like you're mad. You pour me I'm water. It's like you're mad. No. You came to call me in my house. Say pikin no go dey inside my belle. I return it back to you in Jesus' name. Ah, God. So you pour me water. If dem send you, tell them say you no see me. Why you come pour water? Come go inside. Come outside. You pour me water. You come my house to come. Wait, listen. You pour me water. You come my house to come beat me. Why you lock door? Come outside now. Why you come dey? You come my house to come beat me. Come and come first. I wan tell you something. I'm not done. Imagine you dey explain something, dey pour you water. I am done with you. Yes. Yes, I don do wetin my mind wants. E sweet me. Osalobua. Yes. So you pour me water. Stop coming to my house again. You see person wey dress like this, you dey pour water. Stop coming. I did not even come to how. So ṣépè fún ẹ ni. Na guy na I wan come take this goat. This was war. Okay. You wan ṣépè fún mi? I did not even come here to have with you. I'm done. I'm done. Now you say pikin kpai. You want to write it down there. According to what I was told, here I am today to sympathize with you. Now you dey, you dey pour me water. To the bush. Go look bush. Abeg, comot for my front. Go out. Go. Don't come back again. This guy mind now, as I all reach there, dem don first throw me for cell. Na wetin, na prayer come be that. God come disappoint her. Now she come see road. Why you dey run comot for your house ever since? God has Wetin you say be your name? God save you say na woman you be. What's your problem? What do you want? To the point that you even told them that I video, listen, you said I make a video of you and I posted it online, that your family is not cool with it. They made me delete the video. I obey the law, I delete the video. This one now, me no go delete am. Anywhere where you wan carry me, carry me go. Wetin me go do you? Na me you pour water. You pour me water. You pour me water. Make you come outside now. Where the man wey dey the house? Wan see am. Because I no fit follow you dey do anything. This one never pour the husband so. Never pour the husband. Auntie, I So you pour me water. So you know everything. Cloth water. Only you know say I no fit carry pikin. Only you know say I no fit. You see that thing wey dey pour. Ah, she dey speak Pidgin o. So you can speak Pidgin. Belle o. You don speak Pidgin now. Ah, your own don finish. Please leave my house. Your own don finish. This one will make you not come to my house again. You pour me water. You have been, what are you, how can you be coming here without me not being around? What are you doing here? You dey see my body. Imagine o. Para, you dey see my body. Come outside now. Vivid imagination. E concern you there. People should leave here. Somebody pour me water. Ah. My phone don spoil. My phone spoil. Pour water for the phone. E don spoil. Both the phone, na you go dey. E dey be me like say ma this neck like this. E dey be me like say ma adjust this neck. Leave am, leave am. My phone no dey touch again. Evidence one. Hold on, hold on, my brother. No worry, you. You like your handwork na to dey carry camera. I dey wait make you find man. Make man see the man wey dey the house. Carry am come outside. Me house boy. Na me pour water. House boy. Na me pour water. House boy. Na me you pour water. Na your husband be house boy. No, come out today, sha. The next one go call you. The one wey go come here after I talk finish, I dey go out. Okay, you wan sleep here? I'm sure you will not come out again today. You wan sleep here? You won't come out again today. Na question I ask you. You wan sleep? Go dey here wait for you. Come outside. You no come out again today, sha. House boy, who dey talk to you? Hello, you won't come out again. Me house boy. Who dey talk to you? You no come out again today, sha. Leave am, leave am. She no dey come out again. Olosho, you dey craze. Na your mama you dey call. Ah. I just dey pity am. Pity yourself. You no come out again. Mo ya dey today na. Ah. Any free room for here? You feel the water, ba? Ah, I enjoy am. Enjoy yourself. Good. I enjoy am. Any free room here, neighbors? Ah, God. Mo carry one free room dey. My brother, we don rent house for here now. You don dey roam, me, Happiness. I'm not leaving. What's your problem? Me, I'm telling you, me, I'm not leaving here today. Don't leave, my dear. Just remain in that place. Before. Remain in your house. Remain there, no come outside. You are not going to work. Are you listening? You are not going out again today o. You no dey go out today. You are not going to work tomorrow. Just remain there. Please don't allow. Remain there. Don't come outside. Be sure you monitor that. You see that car wey dey monitor am. Make I no hear say battery loss. Else. Hey God, else. Who buy this one car? They buy. Wait, so now you get the car? Yakuza. House boy. 2004. 2004 model. Na me dey call house boy. I no wan lie. Dem pour me water. You send your husband message. He go come meet me here today o. Me, I go sleep here. I fit do 2 days here. But see, I for your, I no dey go anywhere today. Come outside now. I'm telling you, I won't go anywhere. Na woman to woman, come outside. Na me dey talk like that. Jimmy. She don finish run enter, I come dey lock. You lock, you lock yourself here. This net no, normally no reach me to your comot. Na man say you be now. When I get strength, I go do am. You know say na man say you be. You no be me like man, I just that net comot for there. You pour me water. You pour me water. Okay, okay, you speak Pidgin, speak. You pour me water, you pour me water. Olodoshi. You will not leave this place. Hey, God. You get power for, you get power for your house. Woman, who open eye marry you? Na boju boju dem do marry. Oh, dem do boju boju marry you. You know that boju boju wey dem dey do when dem dey, you know. How dem take marry this? You don already talk am. Pack yourself and leave. This girl go police station, go write say me hit am, na her belle comot o. Only she now sit there dey say she reject it in Jesus name. That misogyny never happen. She just talk am so that as I all reach there, the next thing they'll just lock me up. Her plan did not work. So she dey run from her house since o. Today now she's finally back home. Now you still get mind dey pour me water. Wait, wait, anything wey you get with when I DPO abi whosoever. When I see, when I ready to answer you go. Me normally for here today I no dey go anywhere. Hi. Don't worry. See na she get this bucket. Something, something, something dey work. Come outside now. Leave her bucket for her. No do anything for here. Na her hair I wan use my hand. The hair for her. Eh? Na your hair I wan. Come outside now. You dey inside. You don dey carry that head since wey I dey come this compound. The head don tey. All you hear. I wan do your husband favour. Na your husband wan do favour, remove that head. I know say by now you go don dey. Who know whether na that one dey make am dey run comot for house? That head don dey remove those head. You just remain there. I'm with you, my love. Okay. Stand there. When you are ready to leave, you let me know. Hey, man. Be sure that nothing. Back go. My name no be happiness. You can never be happy in your life. Now, you have, oh, no wonder. If I go, you are a sadist. If I go, my name no be happiness. I don't know who give you happiness. If I go, my name no be happiness. You be wrong. Every wetin you dey find, I don't know. What are you looking for? I don't know. Na for cage you dey talk. Come outside now. Even when I no dey, you dey come find me. You be Come outside. Kí ló ń ṣe lé? Wetin dey worry you? Oh, say dem never catch your husband go jail. Na only you I dey always meet. Now I don come, never the way your husband say dey come back house. I don reach now. So, no say. Para. Carry chair. Go find somewhere to sit down. This your clothes sef. Okay. Video, find chair, find chair, mo stay here. Nobody dey comot today. Find chair.